Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nakadeploy na sa atubangan kan pampublikong Campo Santo sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Uya ang report ni Jerome Breeze. Sibot na ngunyan ang mga otoridad sa pagbabantay sa gilid kan tinampuasin bisinidad kan na Pili Catholic Cemetery sa Barangay San Agustin kan nasabing Banwaan Katabang ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office PNP, BFP Army asin iba pang force multipliers. Sigun kay Raymond James Toralde kan MDRMO Pili, 24 oras sindang mabantay sa nasabing Campo Santo, tanganing masyertong salbado ang mga mabisita digdi ngunyan na undas. Ngunyan po, digdi itong mga kung may mga nadismayo, kung may mga ilang-ilang na mga tapos hindi po nagkatabang-tabang manggiray kami sa police, sa army, saka sa BFP. Ano po sir, 24/7 po kami. Ang duty mi po, ito po kaming 8 to 4, igwang 4 to 12, and 12 to 8. Kaya 24/7 po kami. Sa ngunyan mayo pa man na record sa nasabing Campo Santo na anuman na insidente na konektado sa Todos Los Santos. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lakop ngunyan sa social media ang pangapodan sa sarong 15 anyos na babae na residente kan Zone 3, Barangay Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur na magpuli na sa saindang residensya. Susog kay Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan PNP Camarines Sur, mas marhay kung maire-report ini sa istasyon kan PNP para maipaabot man sa ibang istasyon para marikas na mahanap. Advice po namin na ipagbigay alam po ito sa ating kapulisan para naman po matulungan namin kayo na maipakalat po natin ito, mai-report din po sa ibang mga municipal police station para malaman po natin yung whereabouts ng bata or nung rinireport natin para in case po na halimbawa kung bumalik na po yung bata, ma-report din po sa atin at malaman natin yung whereabouts niya po. Yan ang mga bareta sa aldaw na ini. Padagusan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.